Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, mi Señor. Gloria, aleluya. Yes. Saka poko adorashon. Alabansa den nomber di Cristo Jesus. Y Señor. Aleluya. Yes. Sí, Tata, bendiciona bo ta. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Aleluya. I'm so glad you died for me. I'm so glad you shed your blood for me. I'm so glad. Aleluya. You Gloria na Dios. Sí, Señor. for me. Gloria na Dios, Kenneth. Gloria na Dios. Awor aki nos tin un atardi espesial i djasabra aki pa bini, oh Dios. Dios ke papia algu na su pueblo, mi ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendiciona bo di atardi aki, mi ruman stima Kenneth. Nos toca poco adoracion. Despues mi ta bin cu un mensahe. Dios te papia un mensahe, ministra un mensahe tremendo. You Aleluya. died for me. So glad you shed your blood just for me. So glad you rose for me. Sweet Jesus. Yeah, Jesus. Sweet Jesus. Jesus. Help me say Jesus. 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 Sweet Jesus. Aleluya. Nomber di Hesus, seria nomber di boto nomber. Gloria, aleluya. Sí, Señor. The precious name of Jesus. The powerful name of Jesus. How he loved me. I will never know how he Aleluya. cared for me. Yeah. The precious name of Gloria how na he Dios. loved me in spite of me. Gloria na Dios. Aleluya, Cristo Jesus. The name, the Cristo name Jesus, tembrado Jesus. tarde que Shabbat Shalom, rumana. It's so Aleluya, sweet. I yes. know, I know, Gloria I na Dios. know. Aleluya. Oh, I Tremenda love the tarde, rumana. name. Grita na Dios. Sí, What you Señor. did for me on Aleluya, Calvary. yes. Oh, gloria na Dios. Sí, Señor. No man would have Tremendo done. bota Dios. Que tarde aquí. But you love me Aleluya. in spite of me. Yeah. You love me just as much, yeah. To be hungered and died. Aleluya. You Gloria na were Dios. thinking just of me. Sí, Señor. What a God, Thank you, what a Tata. God. Oh, tata tarde que Señor, oh Dios. Buddha Esta couldn't tarde do que it for tremendo, you. Señor, oh Dios, a tu bendición. Confucius couldn't do Tata it either. interesimang, God Señor, oh Dios. is. Bacana nos dilante. O Espíritu He's God Santo, all vai by nos dilante, Señor, himself. oh Dios. Tata, oh Dios. The Tata, name, the bendicionaba, name, the bendicionanos, name Dios. of Last dia, last dia desse banco de te sábado que dia the digo, Señor, oh Dios. precious name. Nós também junto para chamar danke para How turco. I love the Danke name. para I tarde, love danke the para name voluntad, danke of para turco, oh Dios, y gloria, aleluya. Gloria a Dios, Señor, oh Jesus. Dios, poderoso, bota. Shabbat shalom, When I hermano think of estimado. his goodness and Gloria a all he's Dios done y for Señor, me, aleluya. O poder tan grande, la que nos I grita y can't el help nombre y but tu give him nombre. Cristo glory. Jesús, Cristo Jesús, de He tarde, is glorioso, God all by aleluya. Yes, himself. sí, Señor, Cristo Jesús, Come on, aleluya. give him Gloria a Dios y glory. Señor. Tata tremendo At bota the Dios, name of aleluya. Jesus, demons must Aleluya, flee. yes. Sí, mi Dios. That's the Oh, kind of tata power Dios, he's está given comienza us. turcos. Y lo cual como comienza nunca porque la We can mitad, oh speak Dios, to y that gloria, sickness aleluya. and it Yes. will leave. Sí, That's what Señor. he said in his word. Yeah. Aleluya. Gloria a He Dios, said, I've nombre, come Señor. to give you life more Ora ba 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 abundantly. ba ba se te debe si ataraba. That's what he did at the Aleluya. cross for you and me. Yes. Oh Dios. That's what he did at the cross for you and me. Aleluya. That's Ora what he ba ba did ba ba at the ba se cross for te. you and me. Aleluya. But Oh I'm sí, so glad Señor. he rose on the third day Yes. with all Oh power in Dios. his hand. Llama a Jesús, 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 aleluya. Llama a Jesús. Quero me bendicionar e já sabe estar aqui. Dia 4, dia 4 de março, passava 2026. Shabbat Shalom, irmão estima, aleluia. Poderoso Dios está. Poderoso Dios está, aleluya. Ministério me bendicionar. Live riba YouTube, live riba Facebook, aleluya. Gloria al Señor. Ministra, Tata. Ministra, Tata, de que humanos to começar com pouca adoração. Después Dios te vai ter palavra que Dios te ministrar. Tremendo. Aleluya. Thank you por el servicio del Shabbat aquí, Señor, oh Dios. Poderoso bota, Señor, oh Dios. Poderoso bota, Señor, oh Dios, con no te manera, bo. Háganos Cristo en el nombre de Jesús. Cristo en el nombre de Jesús, acá, aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Cristo Jesús, aleluya. Cristo Jesús. Asunti riba jeta riba turcos. Eta todo di lugar, aleluya. Aleluya. Yes. He said, I can handle it, daughter. Gloria a Dios, I sí, took care Señor. of it on the cross for you. I took care for it on the cross for you. Danki Tata, aleluya. Yes. Poder ta grandi, Tata. Danki, oh Dios, pa kada un. Danki pa tur mi ruman. Danki pa bini Nathaniel. Danki pa bini Kenneth den tardi ki, aleluya. Tur mi rumannan, Señor, oh Dios, tambe ku lo ta huntu ku nos den a tardi ki, Señor, oh Dios, lo ta bendishoná. Tata, bo poder lo ta tremendo, oh Dios, ta suministrá, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, bendishoná bo Tata. Ki dushi ta pa ta den bo presencia den a tardi ki, oh Dios di gloria, aleluya. Oh, ra ba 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 ba, sete re bestia ta ra ba toto. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, poderoso Dios ta, rumannan. Yama na e nomber di Jesus. Yama na e nomber di Jesus den a tardi ki. E nomber riba tur nomber, aleluya. Oh, ra ba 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 ba, sete. Aleluya! Danki Tata, oh Dios. Mm. Oh Dios. Un di riba bo, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Ora ba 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 se te rebe. Oh Santo. No tin riba e Yeshua Mashiach. Aleluya. Aleluya. Jesus. Oro bo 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 bo. Sete, aleluya. Mm, danki Señor. Poderoso bo ta, Señor, oh Dios, aleluya. Mm, tantu ku nos a tardi ki ministerio mi ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. I got Jesus. Bo neri ke di e tin Señor. Aleluya. E tin Señor. Aleluya. Aleluya. E nomber Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Bendiciona bo pueblo. Aleluya. Rumannan lo bira nos live riba YouTube. Mi Señor mi ta bendiciona live riba Facebook den atardi. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Bendicionada Dios e Todopoderoso. Aleluya. Yes. Santo. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Yam'e danki, yam'e danki, yam'e danki pasobra su poder, pa su gloria, tur cos ta deja, aleluya. Gloria na Dios. Y Señor, aleluya. Era ba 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 su su. Yes, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Mm. Santo, aleluya. Yes. Claro na Dios. Ang grito na Yeshua. Yeshua Mashiach. Aleluya. Pampa nomber di e rei riba tur rei. Aleluya. Yeshua Mashiach. Ya sabe que alaba santo. Aleluya. Sí, Señor. Yeshua Mashiach. Grita na nombre. Den bo cas, bo tin riba, bo tin riba television, bo tin riba unda cu bo ke bo bute. Pasobra nos ta live riba YouTube, nos ta live riba Facebook. Laga Yesh, laga Yeshua Mashiach, Espiritu di Dios, Ruach HaKodesh, ministra den bo cas, ministra den bo bida, ministra den tur situacion. Oh Dios di gloria, aleluya. Posiciona bo mes, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Yeshua. Grita na dje, grita na dje, Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor, oh Dios, bo poder ta tremendo. Bo poder ta bendiciona de tardi ki Señor, oh Dios, un Shabbat Shalom. Un Shabbat bendiciona, un siman completo trae lomba. Yen yen di coy Dios, poderoso, oh Tata, tur mainta nos tabata hunto, rumannan, tur mainta nos tabata hunto den e unshon, bou di e unshon poderoso, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya, yes. Danki Señor. Ludmila Pers, bon tardi, bon tardi. Sinta bo duro. Rumannan, sinta bosan duro pasobra nos ta ku poko adorashon. Pa krea di e palabra ku ser ministrá. Tremendo. Dios ke papia over di e lus. E lus ku tin ku resplandesé den bo bida. Unda ku bo yega, nan tin ku mira e Cristo ku ta biba den bo. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor, Kenneth. Bendishoná bo ta mi ruman stima, aleluya. Profeta Zoraida tambe ta online huntu ku nos. Profeta Zoraida tambe ta e rumannan. Profeta di kas tei. Aleluya, Yeshua! Grita Yeshua den bo kas. Grita Yeshua den bo kas, aleluya. Yeshua, Hamashiach. Aleluya, yes! Feliz Diasabra, Shabbat Shalom rumannan, aleluya! Gloria na Dios y Señor. Ora ba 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 sete, Yeshua Mashiach. Juda, aleluya! Esaki ta Yeshua rumannan. Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, aleluya! Ura ba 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 sete, aleluya! Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, ura ba sete, ura ba, bo Dios, aleluya! Mm. Gloria na Dios y Señor, ministra tata. Ministra bo poder, ministra bo gloria, aleluya. Sing Yeshua. Aleluya. From the tribe of Judah. Agune Chemba. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Yeshua Mashiach. Pampe, pampe hermano, pampe. Aleluya. Yeshua Mashiach. Oh, corta por ahora, ba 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 ba. Ahora, para po subscribe en nuestro canal YouTube. Aleluya. Sí, Señor. Yeshua. Yeshua. HaMashiach. Lion of Judah. Aleluya. Sí, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Bendishoná, hermana. Gloria a Dios. Aleluya. Sí, Señor. Yeshua. HaMashiach. Lion of Judah. Yes, Tata Santo, danki, oh Dios. Danki pa nos grita den nòmber di Yeshua. Danki, oh Dios, Tata, ku yena nos salbashon. Danki, oh Dios, Tata, sabiduria, konosementu, tur kos ta bin yena. Den nòmber di bo nòmber, ku ta Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, Señor, aleluya. Usted Yeshua, hermana, Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Ora, ba, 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 sete. Yeshua. HaMashiach. Aleluya. Let Gloria God a Dios. And let his Santo. enemies be scattered. Yeshua. Yeshua. HaMashiach. The Lord of hosts. Gloria a Dios. Sí, Señor, tremendo, hermano. Oh, alabacete. Aleluya. HaMashiach. Mighty man. HaMashiach. Lion of Judah. Terebeza. Aleluya. Yeshua. HaMashiach. Yeshua. Lion of Judah. Yeshua. HaMashiach. Gloria a Dios. Hey, Yeshua Mashiach. Yo, esa que está Yeshua Mashiach. Rei riba tur reina. Jesucristo. Aleluya. Nuestro Pai original. Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria a Dios y Señor. Ministrada, ministrada, Padre, que oh Dios. Oh Dios. Ora, oh, vamos. Aleluya. Pa tende tende ki santidat. Pasobra e palabra tin ku yega un beki den e posi den kaminda tin ku yega. E palabra, o Dios, e tereno mester ta limpi en toforo pa Dios kuminsá ministrá, ministrá den kada un bida, den kada un situashon, den kada un momento. Kaminda tabata difísil, Dios ke hasié fásil pa bo e. Kaminda bo komprondé, Dios ke laga bo sa ku tin un lus den, un lus sendé riba bo bida. Kaminda bakana, kaminda bakana, bo kere algu ta bai sosodé, Bo lus ta resplandesé. Pasobra e propósito di Dios, e propósito di Dios den su den bo bida, awe bo ta bin komprondé ku e t'ei, ku awe bo ta bin komprondé ku bo tin ku perseverá, awe bo tin ku komprondé ku lus tin ku sende, ku ku skuridat un por a komprondé. Mundial Fegunda, Bon tardi, Shabbat Shalom! Awe nos tin adorashon awor i katumbe ki mi ta bin, Dios ta bin ministrá un un mensahe poderoso. Ku ta lus ku tin ku ministrá riba bo bida, e lus ku tin ku resplandesé riba e kaminda ku ta kana, kanando den e lus. Esei Dios ta bai papia awe. Wak pa bo den bo tien. Un dia, un dia sabra ben un siman nobo nobo insidente. E siman ku nos a pasa ki Modian tabata bendishoná kompletu. Anto awe Dios ke papia sere e siman kompletu pa nos drenta e siman nobo ki tremendo anto bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios i Señor. Yes! Aleluya. Holy, holy. No. Tremendo. Nos ta bai pe. Nos ta bai den dimensionnan kaminda nos sa ku einan Dios ta. E dimension kaminda Dios ta, einan nos ta bai yega. Un lus resplandesé, anto den spiritu i bèrdat. Den bèrdat, bèrdat puru so por yega den e dimenshon ku Dios ke pa nos ta. Aleluya! Kaminda bo ta tende mes, kaminda ta revelá su mes den bo bida, kaminda bo ta bin komprondé kompleto kompleto ku ta Dios mes. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya. Aleluya. Danki Tata o Dios pa siña nos someter nos mes i bini den bo presencia. Engrandece bo nomber, na bo tur honor i gloria. Aleluya. Poderoso bo ta. Aleluya. Aleluya, yes. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios y Señor. Aleluya. Isaire Wanga, Dios bendiciona bo. Shabbat shalom di atardi aki. Aleluya. Awor ku no, awe, awe ta djasabe las di e siman, nos ten hunto den unidat i un akuerdo ministerio mi ta bendiciona riba live, riba Facebook live, riba YouTube live. Anto ku un mensahe poderoso ku Dios ta e papia un bere aki. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya, holy, holy, holy nos ta, rumannan. Holy, holy nos ta. Aleluya. E victoria ta di Hesus! Aleluya! Gloria na Dios! Santo! Cristo Hesus! Grita na Hesus! Y Señor! Santo bo ta, o Dios! Aleluya! E santidad ta di Dios! Everyone lift your voice. You are holy. You are holy. You are holy. Danki Santo. Santidad, aleluya. Danki pa santidad, Señor. Holy, aleluya. Aleluya. Yes! Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Santo Dios. Aleluya. For your name is holy. We sing you are holy. You are holy. You Oh are Dios, holy. santo bo ta, Señor. Jesus. Drenta You den are presencia. holy. Drenta You den are presencia. holy. You Espíritu are Dios ta na bo holy. cas, caminda bo ta oki. Espíritu Dios ta einan. Espíritu Dios ta einanan. Permitié ministrar. Permitié ministrar. Aleluya. Aleluya. Ora basete, aleluya. Who will stand against the Lord? No one. Aleluya. No one will. Gloria na Dios. Who will stand against the King? No one. Aleluya. Gloria na Dios. No one will. Ito na Dios, mi rumannan. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Aleluya. Oh, Yes. oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs. Aleluya. So who can stand? Who can stand against the Lord? No one. No one can. Oh, no one. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ken por para kontra Señor? Niun hende no por para kontra dje. Aleluya. Anto, gloria na Dios, sí, Señor. Oh, aleluya. Yes. Thank you, Señor. Oh Dios, sí, Señor. E viktoria ta di bo, Señor, oh Dios. E viktoria ta di Dios, e Señor Todopoderoso. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Ministrá e tardi aki. Nos ta live riba YouTube, riba Facebook. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. We put it all on your shoulders now. Victory belongs. Gloria na Dios, Tata. Poderoso bo ta, Señor. Aleluya. Trust in you. Yes, we put our hope in you. This is the part I love. Sing. You're a provider. Aleluya. Find my victory. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Victoria. E viktoria ta di Señor. E viktoria ta di Dios, aleluya. The victory is in you, Jesus. Gloria na Dios. You will deliver. You will provide. Aleluya. I find safety right in your arms, Jesus. And so Thank you, Tata. victorious, and forever we win. Aleluya. Danki Tata o Dios pa bo poder. Danki o Dios ku manera bo ta bai usa mi un bes aki Señor o Dios komo un kanal pa bo papia na bo pueblo o Dios di gloria aleluya. Si Señor. Arabasete. Aleluya. Danki pa bo mensahe, danki pa tur kos ku ta di bo Señor o Dios di gloria aleluya. Si Señor ministra, ministra Señor o Dios. Aleluya. Oh Dios, di gloria, aleluya. Si Señor. Den victoria, den victoria. Den victoria, ruman, den victoria nos ta, aleluya. Aleluya! Gloria na Dios! Ministerio mi ta bendiciona rumannan. Nos ta live riba YouTube, nos ta live riba Facebook awor aki. E servicio di Shabbat pa cera bo siman completo. Djasabra aki ta di Dios e ta bendiciona bo ta ta henter siman. Aleluya! Enchi Guy, welcome! Aleluya! Mensahe cu ta ser papia un be aki ta Dios ta ministria. Aleluya! Danki Señor o Dios, rumannan por abri rumannan abri bosan Bijbel, abri Bijbel na un Juan, aleluya, abri e Bijbel na un Juan capítulo 1 versículo 5, aleluya, gloria na Dios, abri Bijbel na un Juan capítulo 5, capítulo 1 versículo 5, nos ta bai canando den e luz. E lus, e lus, Cristo Jesus den nos, e lus ka sende, e lus ke di e bida fieu ta eterna, e lus kompleto ku ta Cristo Jesus, ku tin ku resplandesé den e skuridat pasobra nos ta den viktoria. Bo ke kana den viktoria? Wak pa bo lus ta sende. Bo ke kana den viktoria? Wak pa bo lus ta sende. Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Danki Señor. Ora ba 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 sete. Aleluya! E victoria ta di Cristo Jesus, rumannan. E victoria ta di Dios. Aleluya. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Aleluya. Yes. Gloria a Dios, sí, Señor. E victoria ta di Cristo Jesus. E victoria ta di Dios. Abri bo Bijbel, tene bo Bijbel al abri na 1 Juan capítulo 1 versículo 5. Anto nos ta reza bai abao, amen. Y ta reza te na 10, pero nos ta reza un tik, un tik, un tik, anto pa e bin duidelijk pa rumannan comprende masha masha bon mes. Aleluya! Aleluya, gloria na Dios y Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Gloria na Dios. E victoria ta di Dios. Aleluya. Come on, everybody, open your mouth. Aleluya. Yes. He's worthy of the glory. E He deserves the no pa praise tur today. kos. E Come on, Dios everybody, aki all ta over the room, open digno your mouth and worship pa him. tur Lift kos. your hands and bless him Aleluya. in this place. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Real simple song. It goes like this. My hallelujah belongs to Danki Señor. you, Aleluya. oh Lord. My hallelujah belongs. Amo, nos aleluya ta di Dios. Ta di Dios. Cuanto un bia cu nos bisa aleluya, ta di Dios. Aleluya. Den su presencia. Gloria na Dios. Aleluya. E ta, e ta merece tur honor y gloria. You deserve it. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, abo ta merece tur honor y gloria, Señor, di atardi, aleluya. To gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya belongs to you. Gloria na Dios, aleluya. My hallelujah belongs to you. Aleluya. My hallelujah belong. Vámonos, aleluya. Tur nos kos ku nos hasi ta di Dios. Tur kos ta di dje. Tur mainta nos ta lanta. Yam'é danki. Dun'é tur honor i gloria. Pasobra tur tur kos ta di dje. Aleluya. E ta bisa, E ta meresé tur honor i gloria. Aleluya. Sí, Señor. Yes, gloria na Dios poderoso. Everything I give you, Lord. Everything I owe you, Lord, it belongs to you. Y'all got it now? Come on, say it. All of the Hallelujah. glory belongs to you. Gloria na Dios. Aleluya. All of the glory, Lord, yeah, yeah. Everybody lift your hands right here Gloria na Dios. and say, Sí, Señor. Poderoso Dios, aleluya. Ministra, Señor. From the bottom of my heart, Lord, I say, from the depths of my heart, Lord, I say, you deserve it, Lord. With a tear rolling down my face, when I'm on bended knees, I say, Nos ta meresé tur honor i gloria. Na E. Aleluya. Everybody lift your hands and say hallelujah. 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 Aleluya. And all the honor and all the praise. You deserve it. From the bottom of my heart, I say, from the depths of my heart, I say, Lord, all of my worship, Lord, I give you all my worship, Lord. No one deserves this praise. No one deserves this worship but you, Lord. You, you, you. One more time, everybody. Say hallelujah. Gloria na Dios, sí, Señor. God, we Ale- give you the glory. God, we give you the praise. Say all the glory and all the honor and all. You deserve it. I cry, Lord, you deserve it. My adoration and my praise. You deserve it. Yeah. Lord, I lift my hands and say, oh, yeah. Aleluya. My hallelujah belongs to Gloria na Dios. Laga nos bai awor den nos mensahe ku Dios a papia awe. Gloria na Dios. Mane mi rumannan tur habri palabra kaba. Na buki di 1 Juan, kapítulo 1, kapítulo 1 to 1 Juan, kapítulo 1, versíkulo 5, amèn. E palabra di Dios ta bisa. I esaki ta e mensahe ku nos a tende. Di dje. I ta anunsiá na boso ku Dios ta e lus i den dje no tin nada nada di skuridat. Gloria na Dios. Den dje ta lus i no tin nada nada di skuridat. E ta papia, Dios ta papia di Su presensia den bo bida. E ta papia, e ta papia, e ta bisa, Esaki ta e mensahe ku nos ta tende di dje ku ta anunsiá na boso di e lus ku tin ku resplandesé den bo. E lus ku e palabra, e dedikashon, e presensia di Dios, bo adorashon, bo estudionan bíbliko sende. Lus ke ta sende den bo bida. Amen. Nos kue na ban kue kuminá den e palabra na Juan 12, Boek di Juan 12, kapítulo 46. Amen. E Evangelio di Juan 12, kapítulo 46. Amen. Evangelio di Juan capítulo 12. Capítulo capítulo 12, versículo 46. E ta bisa, Mi a bini como e luz den mundu, pa tur esnan ku ta kere den mi no keda den skuridat. Amen. E ta bisa despues ta 47, Si un hende tende mi palabranan, pasobra mi no a bin pa husga mundu, ma mi a bin pa salba e mundu. Amen. E palabra di Dios ku Hesus mes, ta e lus. Amen. Pasobra no lubida nunka ki Juan mes ta bisa. Juan ta bisa, Ata e Lamchi di Dios ku a bini pa kita tur pikanan di mundu. Amen. E lus a resplandesé den bida di nos kada un. Amen. Mi rumannan, mi ke pa mi rumannan komprendé e pida aki masha masha bon mes. Amen. Pasobra Pasei ta bisa, si nos bisa ku nos tin komunion kuné i sinembargo nos ta kana den skuridat, nos ta gaña, gaña i no ta praktiká e bèrdat. Gloria aleluya! Awendia no rumannan, awendia, awendia hopi hende ta bisa nan ta cristian, ta bisa nan ta bai doi misa, ta bisa nan ta sirbi Dios, pero tur eseinan E palabra kristian ta nifiká bo ta representá Kristu riba e planeta aki. Anto ora bo ta representá Kristu, Kristu ta e lus, e lus ku a bin sende den skuridat, e lus ku a bini den nos bida. E lus ku tin ku sende den bo bida, pa nan por mira e diferensia den bo bida, pa nan por mira e hende ku bo ta ta bo no tin hende mas, pa nan por mira e transformashon di Dios den bo bida. Amen. E lus ku ta Kristu Hesus. Kon bo ta hasi haña e lus ei den bo bida? Kon bo ta hasi haña e lus pa bo karg'é? Pero mi rumannan, úniko kos ku nos tin ku hasi pa haña e lus ta di e mandamentunan ku e statutonan di Dios mester bira bibu den bo bida. Bo a muri kompleto, anto bo ta kompleto pa Dios. Unda ku bo yega, nan tin ku mira e spiritu di Dios den bo. Nan tin ku mira e lus. Nan tin ku mira e hende ki ta un hende nobo. Amen. Nan tin ku mira. Kristu ku ta biba den bo. Amen. Pasobra lus no por sende kaminda di lus. E lus tin ku sende den e skuridat. Kaminda e hendenan ku konosé Kristu, kaminda bo tabata ta. E hende ku bo tabata ta den skuridat, pero ora ku bo a konosé Kristu, e Kristu ku ta e lus a bin biba den bo. Anto bo lus a sende den e skuridat. Den tur hendenan ku bo ta konosé ku ta sirbi Dios, nan ta mira ku bo ta diferensia, diferensia. Nan ta mira ku bo ta e mesun hende mas. Nan ta mira ku algu a sosodé den bo bida. Amen. Anto ora bo ta kuminsá karga e lus, bo tin un responsabilidat. Pasobra e lus un bin den bo bida pa sende pa bo so mira. E lus a bin pa sende pa hopi hende tambe haña e lus. Amen. Mi ke pa bo komprondé bon ke ta bisa na versíkulo seis. Si nos bisa ku nos tin komunion kuné, ku bo bisa bo tin komunion ku Kristu Hesus, ku bo bisa bo ta un kristian, ku bo bisa bo ta un hende ku ta sirbi Dios, e Dios den spiritu i bèrdat, bo tin ku karga e lus. Nos ta bisa, si nos bisa ku nos tin komunion kuné, anto sinembargo nos ta kana den skuridat, bo lus no ta sende. Bo lus ta sende ora ku bo ta dediká tempu den su presensia. Ora ku bo ta dediká tempu ku Dios, ora ku bo ta resa bo Beibel, ora ku bo ta studia Palabra, bo ta meditá riba dje, anto bo ta hasi orashon. Amèn. Esei ta e lus, e pakèt kompletu di e lus, e Palabra ku tin e lus ku ta Hesus, ta bo orashon, bo tempu ku bo ta dediká den Señor, Bo adorashon, anto, konosementu di e statuto ku e mandamentunan. Amen. Na shete ta bisa, Ma si nos ta kana i no ta praktiká e bèrdat, e ta bisa na shete, Ma si nos ta kana den e lus, no, e ta bisa pa. Laga nos kapítulo seis. Si nos bisa ku nos tin komunion kuné, sinembargo nos ta kana den skuridat, nos ta gaña i no ta praktiká e bèrdat. Amèn. Ku nos bisa, wak bo mester bisa, tin hopi hende ta sinti nan ku nan ta bai misa, ku nan ta kristian, ku nan ta yen kos. Pero importante ta bo lus ta sende ora ku bo tin un relashon íntimo ku Dios na kas. Un ta mi mester bisa mi lus ta sende, un ta mi mester bai bisa mi ta kristian òf mi ta un sirbidó di Dios. No. Bo akto den bo hendenan ku bo konosé bo, bo presensia unda ku bo yega, nan tin ku mir'é. Pasobra bo no ta manera nan. Bo ta un hende nobo ku Dios a forma. Bo ta un hende nobo ku ta kana den un kaminda limpi. Bo ta un hende nobo ku ta den bo orashon tur meinta. Bo ta un hende nobo ku ta pará komo guerriero pa bo kas, pa bo yunan, pa bo nietunan. Pasobra e lus tin ku sende den bo kas promé. Bo lus tin ku sende den bo kas kaminda bo yunan ta bini, bo nietunan ta bini, Bo bisiñanan ta bini, tur hende ta bini. Nan tin ku mira ku bo kas no ta manera nan kas, tin un òrdu. Nan tin ku pensa fo'i promé ku nan bin, no, aki nan mi por hasi manera mi ke. Pasobra tin un òrdu, tin un lus sendé den. Kristu ta biba ei den. Ora mi ta pasando algu aki. Tur kas. No. Tur kas un hende òf dos hende ta konosé Kristu promé. Amèn. Kòrda esaki bon. Anto e lus tin ku resplandesé for di dje pasobra e kaminda di kana na pa bo yega n'e propósito, no. Ta un kaminda e lus ta sende promé den un bida promé. Sea ku ta den e kasá, sea ku ta den un yu, sea ku ta den pero un hende mester risibí e lus promé. Anto pa e lus resplandesé den su kas, pa tur por mira e klaridat, por mira e transformashon, por mira e grasia di Dios ke klase riba bo bida, por mira presensia di Dios den bo bida. Anto asina mes, kontra e lus ta bin hopi strijd den kas pasobra e skuridat, e hendenan den bo kas ku ta biba den skuridat no por komprondele. Amen. Apesar di bista shete, ma si nos ta kana den e lus, meskos ku e mes ta den e lus, nos tin komunion ku otro, i e sanger di Hesus su Yu a limpia nos di tur piká. Rumannan a komprendé, si nos ta kana den e lus, manera Kristu a kana, manera e ke pa nos kana, nos tin komunion ku otro. E lus, esun ku ta karga e lus, tin komunion ku otro. E Spiritu Santu ta manifestá, anto bo tin un komunion íntimo ku Dios. Ora bo lus sende den bo bida, e relashon íntimo ku Dios ku bo tin ta pa e lus Den bo bida sende, pa bo yunan mira, pa bo ser kerínan mira, pa bo kas kanda den santidat, pa tur kos kab kamba den bo kas i pa bo kas tin e pas. Amen. Gloria na Dios. Poderoso Dios ta. Amen. Ta p'esei mi ke bisa mi rumannan tur den e atardi aki, laga bo lus resplandesé. Konosé e lokual ku Dios a hasi den bo bida. Sa ku ta Dios a yama bo. Sa ku ora ku bo ta un hende ku ke algu kambia den bo kas, ku bo mester ta den e presensia di Dios, ku bo mester kuminsá konosé Kristu djaseka, pasobra ta e ta e lus. Bon, di kaminda ku bo bini, no ta e lus a sende den bo bida, ku bo ta mira e skuridat. Mientrastanto ku e lus no sende den bo bida, bo no ta mira e skuridat. Bo no ta mira di kaminda bo a bini. Bo no ta mira di e hendenan ku bo bai laga. Bo no ta mira e boluntat di Dios den bo bida. Bo ta kere ku ta somar. No! E kara gordo ku baña, e paña nechi ku bo ta bisti, e kos tan bunito ku bo ta papia, ta Dios a kambia bo bida. Anto e e e transformashon ei ta e lus a bini. Na kaminda ku bo bai, nan mira e lus sendé. Na kaminda ku bo bin, nan mira e lus sendé. Nan mira e Kristu den bo. Awor nos ku ta tur meinta den orashon, tur meinta den orashon, E lus a sende den bo kas? Pasobra bo ta sinti bo betrokken ku nos tur meinta. Tur meinta e lus ta sende den bo kas. Pasobra nos ta den unidat i un akuerdo. Tur meinta di djaluna te djabièrnè, di shator pa nuebor e lus ta sende den bo kas. Awor pa pa bo mantené e lus sendé te siguiente dia mainta, ku no ta fásil. E tin su karganan, e tin su batayanan, pero e lus den bo bida tur mainta ta sende den bo den bo kas. Abo yunan ku konosé Kristu mira bo ser kerí ku ta rebelde ta mira kaminda ku e pas ku tin den bo kas bañ'é bèk. Pero pa bo mantené e lus ei sendé, pa bo mantené e lus sendé, bo mester ta Den e orashon, anto bo tin voordeel, tur meinta bo ta konos den unidat i un akuerdo. Bo mester ta resa bo Beibel, bo kas mester keda henter dia den e komunion. Pasobra invita Cristo caba den e oracion, e cielo habri meinta den bo cas. Ora e cielo ta habri meinta den bo cas, no? E luz a sende. Pasobra nos tur ta den unidad y un acuerdo tur meinta. E luz a sende den bo cas, anto bo tin un comunion intimo. Pasobra orashon ta spiritual, nos tur ta huntu meinta, anto e lus a sende den bo kas. Anto ora e lus sende den bo kas, meinte, ku e orashon ku nos ta hasi, e adorashon ku tur e petishonnan, den un akuerdo, e lus a sende awo pa bo mantener e henter e dia sendé. Pasobra e komunion ku Dios, Dios ta gusta, pero pa bo mantener e sendé. Amen. Dios, e luz ta Dios mes. Anto te luz ta transforma bo, te luz ta cambia bo, te luz tin cu bin den bo bida. Con bo ta haci aña e luz? Mi ta bolbe bisa mi rumannan, e relacion intimo cu Dios anto bo aparta bo mes. P'e santidat. Mientras tanto bo apartá bo mes p'e santidat, e lus no por sende. E santidat ta ora bo sera bo mes ku Cristo, ora bo buska Cristo di kurason i ser kompleto. Amen. Ta p'esei mi rumannan tur ku ta huntu ku nos den orashon tur mainta. Ruman, tur meinta bo por a pasa den yen kos ayera tardi, ayera nochi, pero den e meinta bo ta den viktoria, pasobra bo a sende lus. Bo ta huntu ku nos den orashon. Pa sòri pa e palabra, e orashon den íntimo, e lus a sende. Pero bo trabou ta di mantené e lus sendé henter dia. Den bo bida bo e presencia di Dios, pasobra ta e luz ta transforma bo cas, ta e luz ta trece paz den bo cas, ta e luz ta sende den e scuridad cu tin den bo cas. Magali Miguel Dios bendiciona bo Ciro Reymer na Corsou Gloria a Dios bendiciona bo tambe ta Aleluya Amen. Nos ta bisa na shete, ma si nos ta kana den e lus, meskos ku e mes ta den e lus, nos tin un komunion ku otro, i e sanger di Hesus, su Yu, ta limpia nos di tur piká. Mi ruman, e mes ta bisa nos tur huntu, Bo tin un komunion kuné, e ta den e lus, e ta sende di bo. Amen. Anto e ta limpia bo di tur bo pikánan. Amen. E ta sende e lus. Den bo kaminda e ta sende e lus. Kaminda bo sklama p'e den bo kas, kaminda tin tur bo yunan, tur bo hendenan. Ta bo so ta bai misa, ta bo so ta resa. Pasobra bo lus bo ke tene sende, anto bo ke sende den bo kas. Bo ke pa bo yunan tur konosé Kristu, bo ke pa bo kasá su rudianan dobla. Bo tin ku mantené bo lus sendé. Pasobra e lus ta Kristu Hesus mes. E lus ta su Palabra. E lus ta e orashonnan. E lus ta e tempu ku bo ta dediká den su presensia. Hende no por laga bo yega na e lus. Hende laga bo lus. Hende, palabra hende, algu ku tin ku bai e krus promé. Nos ta papia di Spiritu Santu. Amen. Gloria na Dios. Alaba Dios ke bisa bo. Amen. Na ocho ta bisa, si nos bisa ku nos no tin piká, nos ta gaña nos mes. Nos ta riba e planeta aki ainda. E karni ta ei ainda. Pero nos ta den viktoria pasobra e paden ta mas fuerte ku e pafó. E lus ta sendé. E lus ta sendé pa den nos kas. Mira! Amen. Nos ta fuerte. Mi ta bolbe bisa ocho, si nos bisa ku nos no tin piká, nos ta gaña nos mes rumannan. Pablo mes ta bisa, nos ta riba e planeta, Pablo mes ta bisa, ki miserabel e ta komo apòstel, ku mayoria biaha e ta kumpli ku kosnan ku e mes no ke. Pasobra su karni. Amen. Pero gloria na Dios e ta bisa ku su mente ta di focus riba e Tata, ku e patente dje ta mas fuerte ku e pa para kontra e bataya di su karni. Mi ruman, Pablo mes ta bisa asina ki einan bo ta di komprendé ku nos ta riba e planeta aki ainda. Tur dia bo tin ku karga bo krus, tur dia bo tin ku bisti bo armadura spiritual, Efesionan seis di dies te diesocho. Pasobra e guera no ta kontra sanger, karni ni sanger, e guera ta kontra e rulersnan, e komandantenan, e forsanan den e mundu di skuridat. E forsanan ke komandruan, komandante ta un hòmber ku balki, ku strea, ku tur kos. Den e mundu di skuridat. Esei e guera ta kontra dje. Amen. Nos tin ku para, nos tin ku para den unidat. Nos lus mester ta sendé pa nos rumannan tur mira nos lus sendé. Nos promé no, e ministerio ta kuminsá den bo kas. Sende bo lus den bo kas. Amen. Sende bo lus den bo kas. Sali bo bai pafó, bai bo misa, ku bo ku bo laga bo kas sende. Amen. Bo por bai niun kaminda, sende niun lus, anto bo kas no tin niun lus sende. Ainda bo yunan ta hasi manera nan ke. Ainda bo kasá su ridion ke dobla. Mantené bo lus sendé. Keda den orashon tur mente ku nos. Grita na Dios tur dia. Mantené bo lus sendé pasobra esei ta salbashon di bo ser kerinan. Esei ta bo kas. Aleluya! E ta bisa na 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 nuebe, Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i e hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Pasobra e ke sende bo lus, e ke sende nos lus. Nicole Koeiman, Heemskerk, bendishoná bo ta Carlin Torres. Di Purmerend. Nos tin Magali, Magali, Magali Miguel, Amsterdam, Amsterdam, Purmerend, Heemskerk. Pero mi ke bisa bo, mi ruman, e ta bisa na buki di un Juan, kapitulo un Juan, kapitulo unu, versikulo nuebe, e ta bisa, Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Mi ruman, pasobra e ke sende lus, bo kurpa ta di dje, bo kurpa tin skuridat, e ke bin den su tèmpel bèk sende su lus. A Pasobra ocho ta bisa, Si nos bisa ku nos no tin piká, nos ta gaña nos mes. I ke bin sende su lus den su kas bèk. Nos tur huntu komprondé, ruman, e lus ta e Pa apartá ku bo apartá bo mes pa e santidat. E Palabra di Dios ku bo bai buska pa bira bibu den bo bida. E entregá ku bo entregá tur bo tempu na Señor pa algu sosodé. E bochincha ku tin den bo kas, e mal komportamentu, tur e kosnan, pasobra bo ta karga lus. Ora bo ta karga lus, Nan ta bira rebelde. Nan ta komprondé mas. Pero Dios ta yama abo. Dios a yama abo pa bo bai Den kas dje rebeldenan, pa bo bai kaminda nan komprondé, pasobra e skuridat no por a komprondé lus. Amèn. So si nos bisa, e ta bisa dies, si nos bisa ku nos ta kana, ku no ta hasi piká, anto nos ta hasi hasié un gañadó, i e palabra no ta den nos. Ruman, ku bo ta bisa bo no ta hasi piká, bo no tin nada nada, limpi limpi bo ta, bo ta un gañadó. Nos tur tin nos kosnan. Ta p'esei nos ta ora. Nos ta ora tur dia. Nos ta lanta tur mainta, bisti armadura spiritual. Nos ta forma un relashon íntimo pasobra fe mainta e lus mester ta sendé den bo kas. Fe mainta, ruman, e lus mester ta sendé den bo kas. Pa e skuridat, e skuridat, pa e skuridat bai. Ora bo yunan bai traha, tur hende bai traha, bo so a keda. Keda den bo orashon, keda papia ku Dios. Mantené bo lus sendé ku bo adorashon, ku bo ku bo tempu dediká na Señor. Gloria, aleluya. Nan ta bisa, Sendé, sendé bo mester ta. Amen. Pasobra Dios a yama bo. Pa bo lus ta sendé, anto pa bo kas kompletu e sende den dje. Anto rei bo por bai pafó buska moda di sende lus den kas di otro hende. Ora bo por papia ofi òrdu den bida di otro hende. Bo mester papia mes, nan mester bin puntra bo. Mi manta kòrda, manta kòrda e e e e. E yamada di Ezekiel, Ban resé ku mi. Ban ku mi den Ezekiel dos. Ban ku mi den Ezekiel dos. Ezekiel dos, amèn? Anto mi ta resé. Kon ora Dios yama bo pa sende bo lus? Tende bon ke mi ta bisa bo ku te palabra ki ta papia ta bo tum'é pa bo, anto bistié pasobra bo lus ta sende tur meinta. Ku abo ta want'é sendé, esei nos no sa, pero bo deber ta e palabra di Dios ta di kuminsá bo dia duna Dios tur honor i gloria i bai bo dilanti. Anto bai bo dilanti nifiká Protehá bo yunan, protehá bo kaminda ku bo ta kana, protehá bo unda ku bo yega. Amen. Banda Ezekiel dos. Anto tende ke ta bisa aki na Ezekiel dos? Tende ke ta bisa, Dios ta bisa Ezekiel, Dios ta bisa abo awe, bo lus ta sende. I ora ei el a bisa mi, E ora ei Dios a bisa bo, Yu di hende, lanta para riba bo pia, mi ta papia ku bo. Dios ta papia ku bo. Lanta para riba bo pia, mi ta papia ku bo. I ora ku e tabata papia ku kuné, e spiritu a drenta den dje i a pon'é para riba su pia. Amèn. Ora e lus a drenta den Ezekiel, a bot'é para riba su pia. Amén. Anto tende wono, i e spiritu a drenta den dje i a pon'é para riba su pia. Ora ku bo ta den orashon ku nos tur meinta, e Spiritu Santu, e relashon íntimo ku bo tin ku Dios, e Palabra di Dios mester drenta den bo. Laga bo, laga bo ra manera a ta bisa aki, e Spiritu a drenta den dje i a bot'é para riba su pia, i el a tende Dios papia kuné. Amen. El a tende Dios papia kuné. Tremendo, no? Anto ke el a bisa, ki Dios a bisa ora, Yu di hende, mi ta manda bo serka e yunan di Israel, serka e pueblo rebelde ku ta rebeldiá kontra mi. Amen. Ora Dios sende bo lus, Dios ta manda bo paminda e tin ku sende, paminda tin e rebeldianan, paminda tin esunnan don verstaan, kaminda tin esunnan malu. Dios un duna un sende e lus den bo bida pa bo keda manera nada un pasa, pa bo keda chel, pa bo keda sinti bo bon. Awe Dios ke bisa bo, mi ruman. Dios ta yama bo. pa sende e lus den bo bida. Dios ta yama bo pa e lus resplandesé den bo kas. Bo kas ta rebelde? Bo yunan ke tende? Bo kas ta rebelde? Bo yunan no ke tende? Bo kasá su rudion ke dobla en ke komprondé nada ainda? Pero, hala serka Dios. Hala serka Dios. Anto permiti Dios bai profundo den bo bida. Pasobra abo no por sende bo lus. Ta Dios ta sende pa bo. Dios ta sende pa bo ora e mira bo kurason ku bo ke di bèrdat. Dios ta sende pa bo ora ku bo ke. Dios ta sende pa bo ora ku bo no dobla bo rutina, ora bo grita na dje. E ta sende e lus pa bo. Lus, e lus ku skuridat no por a komprendé. E lus ku bo yunan ta warda bo mata tempu. E lus ku ta trese pas den bo kas. E lus ku ta trese obedensia den bida di bo yunan. E lus ku ta drecha bo matrimonio. E lus ku ta na bo promoshon na bo trabou. E lus ku ta kana bo, ku ta bai bo dilanti. Bo tende nan ku nan por komprondé bo. Shabbat shalom, Rumila, Rutmila Medan, Shabbat shalom. E lus ku ta sende den bo kas. E lus ku ta trese pas den bida bo yunan ku abo. E lus ku ta trese pas den bo bida matrimonial. E lus. E lus ku ta buta bo haña bo promoshon na bo trabou. E lus ku tur hende ta mira pa kambia. E lus ku ta transformá bo. Gloria na Dios, mi rumannan stimánan. Lus ku ta Kristu mes, Yeshua Mashiach den bo bida. Ruman, no ta zomaar bo ta haña Hesus den bo bida. Un no ta zomaar bo por bisa, Mi ta sende, sende. Un ta zomaar bo por bisa, E lus ta sende. Pasobra bo tin un prijs di paga. Bo tin un, bo tin un trabou di hasi. Ruman, bo tin un kaminda di kana. Bo tin un opdracht di Dios pa kumpli kuné. Ku bo sa ku bo mester a apartá bo mes ku Hesus, bo mester tin un relashon íntimo kuné, bo tin ku resa su palabra, bo mester tin diferente kos e ta eis bo. E mandamentu ku e statutonan mester bira bibu den bo bida. Bo kas mester bin den obedensia. Bo mester bira frutanan, Galatas 5:22, desaroyá den bo bida. Tur dia, tur dia bo tin e oportunidat di mainta trempan ku nos, laga Dios sende lus. Aunke mèrdia mes algu anke despues orashon, telefòn yama, nan a bisa bo kos, pakiko? Pero Tur mainta bo ta purba. Tur mainta bo ta purba anto Dios ta mira. Pa medio di un boluntat e ta traha un kaminda. Pasobra e bataya di bo kas, e bataya di bo yunan, e bataya di bo matrimonio, no hende por bring'é pa bo. Ta abo mes mester apartá bo mes ku Kristu. Ku ta e lus. Ta abo mes mester bai na gesen den lus. Ta abo mes, pasobra e lus ta e Spiritu Santu. Ku ta e mes ku ta Dios mes. Abo mes mester lag'é perfekshoná su mes den su kas, den su tabernákulo. Un ta hende tin ku hasi esei? Pasobra bo kas ta bo responsabel. Ku ta bo ta mama òf bo ta tata òf bo ta. Matrimonial? Pero, ken bita matrimonio ku ora ku Dios a duna e hòmber e muhé pa sostené den orashon, den su vishon, anto pa tende di Dios? Amèn. Pa sostené e hòmber. Ora bo no ta kasá, bo tin bo yunan den kas ku bo kosnan, Dios a na bo e responsabel. Aunke bo tin bo yunan ta bon mucha tur kos, mester tin un den nan ku ta trese bataya pa bo ke pa bo kier ta fásil ku bo tin algu, bo tin kos di bringa p'e. Aleluya! Mi ruman, e palabra di Dios ta bibu, no? Ta p'esei, bo responsabel ta di tur mehinta, mi ruman, sende bo lus. Sende bo lus, laga Dios sende lus. Ta di bini tur mehinta, anto laga Dios sende lus. Comprende mi bon. Pasobra e lus ta Cristo Jesus. E lus ta Efesonan 6, di 10 te 18. E armadura spiritual completo ta e Jesus cu bo tin cu bisti ainda pa bo por pasa den e dia. Pasobra si bo no tin e armadura i ku ta Kristu kompleto den bo bida, e dia ta bira farfelu. Ta p'esei Dios a traha e oportunidat di nos tur meinta huntu ku otro den unidat i un akuerdo pa engrandesé su nòmber, dun'é tur onor i gloria, pasobra te ta Dios Todopoderoso, te lokual ku e la kuminsá nunka por keda na mitar. Aleluya! Gloria na Dios. Gertrude Sofia, Dios bendiciona bo ricamente. Aleluya. Imelda Sofia, bo tambe bendiciona bo ta. Aleluya, na Corsou. Amen. No laga niun di bisa bo nada. No laga niun di bin conta bo nada. Laga nan bai mi, laga nan sigui cu nan ke. Basta abo si sa. Bo pataya di bo cas ta bo ta bringue. Ta bo tin ku mantene e lus sende den bo kas. Ta bo bo yunan, ta bo kasá, ta tur kos ta di abo. Abo ku ta den presensia di Dios tur meinta ku tur dia. Abo tin ku mantene bo lus sende. No laga niun hende bin bisa bo nada. Amen. Pasobra ta abo ta e kas, e tabernákulo kaminda Hesus tin ku biba den dje. Ta su kas. Anto e ta e lus. E tin ku biba den pa sende lus. Mientras tanto bo lus no sta sende, ashublif, no bai den skuridat, no bai di kaminda bo a bini pasobra bo lus ta pagá. Bo lus ta pagá. Ora bo lus ta sendé, Dios mes a prepará bo kaba. Ora bo lus ta sendé, bo ta e kamin, bo sa unda bo tin ku bai. Ora bo lus ta sendé, ta e mes ta manda bo. Nada di bira hasi bo tin, e mes ta manda bo, e mes ta guia bo, pasobra bo lus ta sendé. Su sanger a purifiká bo limpi limpi. Sende bo lus pa bo. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Ta p'esei di ku Ezekiel na kuater, Ezekiel unu versíkulo dos, Ezekiel dos versíkulo kuater, Mi ta manda bo serka yunan ku ta kabesura i soberbebé, i lo bo bisa nan, Asina ki Señor Dios ta bisa, Pa loke ta nan, sea ku nan skucha òf di no skucha, pasobra nan ta un kas rebelde. Dios ta manda bo. Dios ta manda bo kaminda nan ta rebelde, kaminda ku pa bai na kaminda nan no ta rekonosé bo mes. Fuera bo yega, nan por ni kòrda bo nòmber, pasobra e lus ku ta sendé den bo bida, nan por ni rekonosé bo. Pasobra e trabou ku Dios hasi den bo bida ta asina poderoso. Marisol, Dios bendishoná bo. Mariska Abraham, Dios bendishoná bo tambe di atardi aki. E lus ta den bo kara, bo wowonan, bo kara transformá, bo manera di papia, bo manera di hasi, bo aktonan. Bo aktonan, e kurason di piedra, Dios a sak'é bo den kurason di karni i e Spiritu Santu ta su mes ta biba ei den. A kambia tur kos, pasobra e lus a resplandesé, e lus a yega den su kas. Mi ta bolbe bisa, ruman, tur meinta e lus ta bini den bo bida. Tur meinta nos tin un relashon íntimo ku Dios. Nos tur ta huntu. Bo por hasi kiko bo ke atardi, kiko bo ke ayanochi, pero ten e mente ei, e lus a resplandesé den bo kas. Bo ten ku mantené sendé. Pasobra e lus ta salbashon di bo yunan, e lus ta salbashon di bo nietunan, e lus ta salbashon di bo kasá, e lus ta salbashon di bo ser kerínan. Miéntras tantu bo no sendé, bo no mantené e sendé, nan ta sosodé den nan bida. Pasobra e lus ta Kristu Hesus mes. E lus ta. Cristo Hesus mes. Anto e tin cu sende den nan bida. Pa bo cu ta den oracion cu nos pa cuminsa carga e luz caba, pasobra bo no tin cu nes ni nada otro mas, pero bo meinta Den bo mente e ta bin kaba e rumannan ta online. Ya kabe nan Cristo posiciona su mes den bo bida anto e ta yama bo pa bin sende pa bin pe sende luz. E ta yama bo pa bo bin den e meinta pe sende e luz pa bo yunan ta proteha, bo kas ta proteha, bo ser kreyente ta proteha, bo kas tin pas, bo bida tin pas, bo mente tin rust, tur kos. Amen. Paso el a sende, el a bin den bo bida anto el a sende, e lus a sende. Anto e lus sende, e skuridat no por a komprondé ken ku bin na bo porta, kiko bo yunan bin kuné bo kas. Bo lus ta sendé, e ta protehá bo kas, e ta protehá bo bi e tèmpel ku ta bo bida, anto bo yunan tambe. E ta kuminsá sende den nan skuridat, e ta kuminsá sende den bida di bo kasá, e ta kuminsá sende den nan situashonnan. Amen. Ta p'esei mi ke bisa bo, mi ruman, bo yunan, bo ser kerinan, tur ta dependé di e lus di bo ku ta sendé. Tercy Girigori, mi ruman stimá, Dios bendishoná bo. Wèlkòm di atardi aki. Nos ta papia, Dios ta papiando over di e lus ku ta sendé riba bo bida, ta pa bo, pa bo kasa ta promé, pa bo yunan, Pa bo nietonan, bo kasá tur kos di abo. Amen. Tur kos den bo kas ta dependé na abo ku konosé Dios, ku bin den presensia di Dios tur mente ku nos pa sende e lus den bo kas. Pa bo kas ta protehá, pa bo yunan ta protehá, pa bo kasá ku ta protehá, pa tur esunnan ku konosé Kristu ta protehá. Amen. Pasobra ta p'esei Dios a yama abo, Dios ke henter bo kas kombertí. Ta p'esei El a yama abo pa sende lus den bo bida. Amen. Ma tur rudia tin ku dobla. Pa bo kas ta den klaridat, pa bo kas tin e palabra di Dios, pa bo kas tin e mandamentu ku e statutonan, pa bo kas e palabra ta prioridat, pa bo kas ta un kas ku ta sirbi Dios. Amen. Mi ta bisa, e palabra mes ta bisa, Para bon ki Dios di ku Ezekiel, mi ta Ezekiel ta ta yòn, Dios di ku el a bisa mi, Yu di hende, Mi ta manda bo serka e yunan di Israel. Amen. E yunan di Israel, e yunan di Jacob. Tur e rumannan ku ta den iglesia, tur e rumannan, bo kas. Ta manda bo Israel serka e pueblo rebelde ku ta rebeldiá kontra mi i kontra di nan tatanan. Despues ta kuater, mi ta manda bo serka e yunan kabesura. Bo yunan kabesura, bo famianan kabesura. Tur ku ta papia malu gaña ku bo ta sirbi Dios kens pa bira. Pero Dios a sende lus. Dios a sende lus pa nan por haña e kamin di mira, pa nan por kana riba e kaminda bon. Bo mester papia nada, bo mester bisa nan nada, pasobra e lus ku ta den bo papia ku nan, nan ta mir'é, nan ta mir'é. Nan ta mir'é trabou ta di Dios. Abo ta bin pa sende lus. Dios ta bin pa sende lus. Abo trabou ta di Mantené e lus sendé den Dios su presensia henter dia, tur ora ku Dios, tur ora den bo orashon, tur mente ku nos. Anto laga Dios hasi e trabou. E trabou ta di Dios. Amen. Sabe si awendia, mi rumannan tur, hopi hende ta papia mas hopi kos mes, pero nan mes no tin e lus sendé. E palabra di Dios, e palabra di Dios tin un impacto cu otro hende ora cu bo luz ta sende. Mientras tanto bo no tin bo luz sende, e no ta haci niun impacto riba bida niun hende. Amen. Bo por ta papia ñañay cos, pero bo presencia cu Dios ta hopi chikitu, bo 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 comunion cu Dios ta hopi tiki. Bo relacion cu Dios ta cortico. Bo relashon ku Dios mester ta íntimo. Bo tin un afsprak ku Dios, bo tin un commitment ku Dios. Tur mainta, e nos ruman, nos tin rumannan ku ta dos aña kaba ta bai hasi, tur mainta ku nos den presensia di Dios. Amen. Tur mainta den e presensia di Dios. Sende bo lus fei meinta. Laga lus ta den bo kas. Mi ta bolbe bisa, bo por a pasa den yen kos ayer anochi, bo por a pasa den yen kos ayer atardi, ku den mardugá, pero ora bo lanta meinta ku nos, bo ta den viktoria pasobra e lus a sende ta bo so. Den unidat bo ta, anto Beibel ta bisa kaminda di dos òf tres, einan e spiritu di Dios ta. Amen. Ta p'esei, ta p'esei el a yama bo, pa bo dil ku e rebeldia. Ban ku mi bèk den buki di un Juan, kapítulo sinku, na un Juan kapítulo unu, versíkulo sinku. Amén. Un Juan kapítulo unu, Un Juan capítulo 1 versículo 5, amén. Pa nos comprende con nan canando den e luz. Antes ta bisa, si nos bisa cu nos no tin pica, nos ta gaña nos mes. E luz no por sende den bo. Ku bo no ta erla ku bo mes. Ta p'esei Dios ta kuminsá e relashon íntimo tur meinta boso den bo kas. Papia tur kos ku Dios tin ku tende. Papia tur kos ku Dios tin ku tende boso den bo kas. Tur bo piká, tur lokual ku bo hasi anochi, tur lokual pasobra den e presensia di Dios bo mester ta limpi. Karni ku sanger, karni no por drenta den e presensia di Dios. Spiritu ta drenta den e presensia di Dios. Loke ta pasa ku Dios ku bo bin huntu ku nos mientras ka Dios mes ta posishoná su mes den tur situashon, anto den su kas. Ora Dios bin den su kas bek ku ta bo bida, anto e ora ei E lus ta sende. Nos ta tur meinta, huntu, den komunion. Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta, dos ku tres so ta, e spiritu di Dios t'ei. Rumannan, nos ta hopi. Nos ta yen hende. Unda ku bo ta den orashon ku nos, e spiritu di Dios, e atmósfera kaminda bo ta ei, mester kambia. Aleluya, Nicole! Amen. Anto ta bisa na nuebe, na un Juan capítulo un versículo nuebe, si nos confesá nos pikánan i ta fiel i ta hustu pa pordoná nos di e ta hustu pa pordoná nos di nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustesia. Mi ruman, pa e lus biba den bo. Bo mester ta limpi. Pa Hesus bini den bo, bo mester ta un hende ka buska moda di apartá bo mes, pa apartá bo mes, pa bo so kuné, pa e por posishoná su mes den su kas. Amen. Promé kos bo tin ku hasi, pidi pordon pa tur lokual ku bo hasi. Bisa awoi, por ta awoi si pica bo cumpli bo haci algo cu un ta pertenece den e presencia di Dios, bo pidi Dios pordon pa bini hunto cu nos den oracion, pasobra nos tur ta hunto. Amen. Nos tur ta hunto. Pidi pordon. Pordona mi, Tata. Tata, pordona mi. Scondrina bo mes. Bai profundo. Ku bo a gaña, ku bo hasi kalke ser keri di bo doló. Ku bo papia ook algu ku ta klòp. Ku bo bisa algu ku ta klòp ku e evangelio. Pidi Dios pordon. Pidi Dios pordon pa bo bini den su presensia. Limpio en tu puro. Amen. Pa Dios, pa Dios por manifestá den bo den e momento ei. I por bini den bo kas, den su kas ku ta bo bida. Pe por bin sende lus. Pasobra ta bisa, ta di, ta mi palabra ta bisa, si nos konfesá nos pikánan, i ta fiel i hustu pa pordoná nos di nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Gloria na Dios! Poderoso Dios ta! Kòrda bon no, e ta papia over di e lus, kana den e lus. Pa bo kana den e lus, bo mester bin dilanti sumis, den sumiso, pidia pordon. Di tur lokual ku bo a hasi. E Bijbel ta bisa nos, skirbi e skritura aki, Bijbel ta bisa den buki di un Pedro, kapitulo 5, versíkulo 6, Someté bo mes bou di e poder di e bou di e poder di e Todopoderoso, anto e lo halsa bo na e tempu apropiá. Mi ruman, ora bo someté bo mes, e ta bin sende e lus. E lus ku mester ta sendé. Dios pordoná nos di tur kos kaba, pero tin sierto kos ku ta e karni. Kos ku ta e Karni tei ketu bai. Amen. Nos ta riba e planeta ainda. Pero El a pordoná nos pa nos por bini huntu den Su presensia. Engrandesé Su nòmber, dun'é tur honor i gloria. Promé kos ke ke engrandesé Su nòmber, dun'é tur honor i gloria. Dios ta gusta esei. Bo sa manera Danielnan ta resa, Ezekielnan tur a resa, tur, Samuel, ora nan hasi orashon, Salomon aki, nan orashon ta asina ki promé kos ku nan ta hasi, yama Dios danki di tur lokual ku el a hasi ku e antepasadonan, ku el a saka nan for Egipto, tur lokual ku Dios a hasi promé ku e bini, ku nan bini na e punto prinsipal ku nan tin ku resolvé. Antes si nan ta yama, bo ta dun'é tur honor i gloria di tur lokual ku el a hasi. Dios ta gusta esei. Amèn. Pa engrandesé su nòmber. Amen. Pa engrandesé Dios su nòmber, anto einan e ta hibuta bo kaminda bo mester ta den e tempu apropiá. Rumannan, nos ta den e tempu apropiá. A yega e momento pa e lus biba sendé. No un tiki so, henter dia bo lus mester ta sendé den bo den bo bida. Ken ku bin na bo kas, ken ku bin, bo tur hende ku ta biba den bo kas mester ser transformá. Mester kuminsá konosé kaminda ku Cristo ta kana. Mester bini den e boluntat di e Tata. Pasobra e palabra ta bai bin bashí. E orashonnan no ta en bano pasobra bo ta.